Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон. Үтүө киэһэ булуохтун ытыктабыллаах истээччилэрбит Саха радиотыгар тыыннаах дорҕоон биэрии саҕаланна бүгүн сэрэдэ. Онон ырыаны тойгу сэҥээрээччилэри бүгүн биһиги биэриибитин истэргитигэр ыҥырабыт. Микрофоҥҥа ыытааччы Марина Пермякова, звукорежиссер Михаил Эверстов. Бүгүн тыыннаах дорҕооҥҥо биһиэхэ ырыаһыт, ырыа айааччы Геннадий Сэмэнэп урааҥхай ыалдьыттыыр. Оттон баяҥҥа уонна гитараҕа өрүү буоларын курдук доҕуһуоллуоҕа биһи музыкааммыт Иннокентий Готовцев. Үтүө киэһэнэн күндү Геннадий, үтүө киэһэнэн Иннокентий. Үтүө киэһэнэн. Биһиги биэриибитин дьэ куруук бу кэлбит ыалдьыппыт ырыатыттан саҕалыыбыт, онон баһаалыста дьэ бириэмэни уталыппакка биһиэхэ ырыа ыллыыргар көрдөһүөм этэ. Уххан тылларыгар уонна бэйэм матыыппар оҕо аһаспар түстэрбин диэн. Олоҕум тухары оҕо сааһым умнуллубат, Ханна да хаһан да бол тоннуллубат, Сырдык санаа тиллэн кэлэр умуллубат, Оҕо сааһым сүрэхтэн сотуллубат. Ханныды ханна бол тиидэрген, Оласпыт ол дьикти гамҥа тиилиннэрген, Оҕолуур аска или сыласка тиилиннэрген, Аспыт кэм ахтылҕанын алыбар тиистэрген. Ханныды ханна бол тиидэрген, Оласпыт ол дьикти гамҥа тиилиннэрген, Оҕолуур аска или сыласка тиилиннэрген, Аспыт кэм ахтылҕанын алыбар тиистэрген. Бу өлбөркөй бу тиибигэй дабилтэн көттөрген буға барға буға санаттан сүттэрген бу кирдэх бу сымыя олохтон сүттэрген о күннэҕи соҕаспар түстэрген ханныды ханна бол тиидэрген Оласпыт ол дьикти камҥа тиилиннэрген Оҕолуур аска илис ласка тиилиннэрген Аспыт кэм ахтылҕанын алыбар тиистэрген Ханныры ханна бол тиидэрген Оласпыт ол дьикти камҥа тиилиннэрген Оҕолуур аска илис ласка тиилиннэрген Аспыт кэм ахтылҕанын алыбар тиистэрген Браво! Күндү истээччилэр биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит төлөпүөннэрбит 32 00 616 уонна 32 11 616 сымыс порталбыт нүөмэрэ 5 5 77 итиннэри ыытаргытыгар НВК диэн тылы суруйаргытын умнумаҥ. Маны тэҥэ сотовай төлөпүөннээх истээччилэр WhatsApp нөҥүөттэн ыйытыыгытын эмиэ биэриэххитин сөп 8 914 275 88 биэһэн нүөмэргэ. Геннадий, оттон биһиги эйигин бары үгүс оттон истээччи диэххэ да, урааҥхай диэн ааккынан билэр, бары бииргэ диэн толорор ырыаҕынан билэр, сэҥээрэн истэр, бу ырыаны истэр эрэ буолбатах, өссө бу ырыанан үгүс киһи өрө көтөҕүллэн туран үҥкүүлүүр да диэххэ сөп. Баһаалыста дьэ Өссө ырыа-тойук салгыы бэлэхтиэн иннинэ бэйэн тускунан сиһилии билиһиннэр эрэ, хантан төрүттээххиний, туох дьарыктааххыный, ырыа эйгэтигэр хайдах киирбиккиний бу туһунан кэпсэтиэххэ. Мин буоллаҕына бэйэм төрөөбүт сирим Ньурба буолар. Аҕам буоллаҕына латыш. Кини буоллаҕына Амахинкаҕа геологынан үлэлээбитэ. Онтон ийэм буоллаҕына Халбаакыттан төрүттээх аҕатын уба туо домун аҕатын уһуттан төрүттээх Бүлүү диэ. Сөп. Онтон мин бу музыканы олох ыраатта бэйэм баҕамынан оттон гитараны ыллымдан лаапынан барааччыбын. Аҕа 19 сыллартан иһин тохтуу дьуутум. Онтон бу так кэнники Кимнээх көсүүтүм ити Испирдиэнаптааҕы Ньуруйдааҕы рукаттан билэбин. 84 сылтан кинилэр улахана ыһыах диэн этилэр быһалаабын. Онтон билэбин. Аны хайыыр этэбит. Онтон ыла билсэммит бу кэнники айталлары кытта кыратык алтыһартым, алтыһыл курдук чэ. Онтон чэ бэйэм спокойно сылдьабын маннык. Оттон бу ыраатта диэнтинги ырыа эйгэтигэр ти музыка эйгэтигэр киирбитиҥ. Ону аан бастаан бу илигэр гитара ылбытыҥ дуу, бастаан ырыа ыллаабытыҥ дуу хайдах этэй? Бастакы хардыыларын. Барда хардым гитаранан нар оонньуу сатыыр этим. Онтон просто маннык гитаранан тутан киһи хадара матыыпы ыллаҕына хадара ырыалары бэйэтэ тахан кэлэр. Оонньоон киирэн Оонньоон киирэн бараҕын. Ону мин бастакы ырыам диэн ити күөрэгэй диэн бар. Де урут онтон мин ыллыы быһылаах. Онтон буоллаҕына бу сана даҕаны бу элбэх ырыаны оҥорбутум гынан баран олох бэйэбэр арылдыр курдук ыдьыбытым. Киэҥ эйгэһэ биллэрбэккэ. Биллэрбэккэ. Онон бу билигин бу эйиэхэ бу ыллаар олорор ырыам олоро бу былыргы күндү урастырап тылларыгар бу былыргы ырыа күөх ноҕой мутукча диэн оны бу хаастаахтар үчүгэй билэллэрэ булу Ото хуруллубутар атта диэн даанда. Ити ити былыргы ырыа. Ону була мин матыыбын уларыппытым. Аа, биллэр ырыаны матыыптаан. Мат бэйэм хазар урут маннык ылланар этэ. Күөх ноҕой мутукча долгуйа хамсаабыт диэбит курдук. Онтон булам билигин атыннык урут ити аҕуон аҕуон сэттэн сыллардаахха маны матыыбын уларпытым. Просто маны бэйэбитигэр ыллыы дьыппыт. Онтон бу бэйэ бэлэмнээммит билигин ыллаан көрүөхпүт. Дэрэ Күөх ноҕай мутукча долгуйа хамсаабыт Күн дьолун булбучча ол киһи таптабыт Кыыгар биэрэри сибэкки үрүгэбиэ таптыырын этэрэ чараҥа кэтэбиэ Арай туран кыыспыт уолбутун хобоппут сүрэҕин биэрбэккэ сүрүдэҕэ сонньуппут Ол киэһэ кыс туран атыҥыны булсубут илитини туттаран эйэргэ олорбут Дьол тапталы дьиҥнээҕи эдэр хатын билбит Дьонноро кимнээҕи эппэккэ ньимийбит Ыпыраас халлаантан ыйыкыта кэтэспит Ыйрахтан быдантан ымайа мэлдьэспит Арай кыспыт кэлбэккэ уолбутун хомоппут Сүрэҕин биэрбэккэ сүрүдэҕин сонньуппут Дьол тапталы дьиҥнээҕин эдэр хатын билбит Дьонноро кимнээҕин эппэккэ ньимийбит Курус баҕайы ырыаны истэн аастыбыт хайда эрэ курус санаа. Этиллибэтэх таптал дуу, хомолто дуу тыына курустун кэллэ. Бу тылын хадара бу ырыаны истэн бараммын онтон хадара эмиэ былыр маннык эбит дии саныыр. Барыта табыллар буолбатах буолар. Оннук эбит диэн. Геннадий мин биир эн репертуаргыттан биир саамай эмиэ сөбүлүүр ырыалаахпын Мүрүгэ сылаас ардах диэн. Хадара ол ырыаны иһиттэхпинэ лыыр бу манераҕыттан дуу, матыыбыттан дуу, тылыттан өһүттэн истибэккэ даҕаны киһи музыкатыттан хадара дьиҥ чахчы хып-лаас ардах анныгар сылдьар курдук саныыгын. Инник эйиэхэ матыып хайдах кэлэрий? Бу бырыаны эмиэ өр баҕай дьаһайбытым матыыбын. Онтон биир киһи биһи Мигалкин Иван Мигалкиҥа дьиэтигэр тиийэн кэллибит. Хаппыным биэккэ баар, Троя Понья баар. Ону тиийэн кэлэн баран чэйдии олороммун эмискэ өйдөөн кэллим уонна эттим Уйбаан бу биир мелодия баар сылаас ардахха хайдарын барыах курдук. Бэйэҥ ардах диэҥин эттим. Ону иһитинэрдим киһибит ручканы араас ылла кумааҕылама уруйан эбистэ. Аразы биир мүнүүтүгэр истээт даҕаны истээт даҕаны. Оннук же ол кэлэр нэдиэлэтигэр оннук же сыанаатахпыт этэр. Ол аата иккиэн поэттын бэйэ-бэйэтинэн тута өйдөстөххүт дии. Оннук курдук буолар. Табыллаары гыммыт ырыа аразы табыллар эбит дии саныыбын мин. Олор бэйэм оннук дии саныыбын. Оҕолор эти урааҥхайдарым даан оннук түргэн маатык эмиэ тахсыбыта. Тахсыбыта эти матыыбын эмиэ бай эккирэтиһэн били европейскай тэтими буламмыт оннук оҥорбут. Сөп, биэхэ истээччибит холбоһор, би бу эфиргэ үлэлиибит, онон эриэн кэлиэхтэрин сөп. Алло, истэбит? Алло. Бараба. Алло, үтүө киэһэ истэбит. Кимҥиний, хантан эриэҕиний? бу. Куораттан. Ким? Омук уола. Ээ, дорообо Виктор. Дорообо. Аха. Сөп истэ. Улахан эҕэрдэ. Ис сүрэхтэн эҕэрдэ этэбин. Онно биир бу сонеттары суруйар буолан эрэбин. Онтон биири аныахпын баҕарабын. Кылгас баҕай уон түөрт эрэ строка истэн кэбиһиҥ. Эрэнэҕин ыппыт ох кэриэтэ. Булгуруйбат биир тыллаах киһиэхэ. Тыл барда, тиийиэх суо эйиэхэ. Оҥорбут эрэ баар буолуо биирдэ. Эркин курдук эрэллээх диэн кини. Бу киһи эттэ да эргиллибэт. Эппитэ хаһан да энчирээбэт. Халыҥ хахха, суон дурда бу кини. Бэйэҥ туруулаһан, тупсан киирсэн, туохтан да күүскэ бэҕэр эрэн, тулхадыйбат эрэл бу эн бэйэҥ. Ол эрэн, ардыгар атас сэрэн, улаханы кыайыам диэн киэбирэн, бар дьонуҥ эрэлин сүтэрэртэн диэнти. Аньыппын урааҥхайга аныыбын. Сөп, махтал, Виктор. Бу анаан киниэхэ хуруллубут да тылларда? Ото анаан кэбистим ити. Аа, сөп тоҕор махтал буолла. Виктор, привет. Ага. Аа, здорово. Махтал, махтал. Бүдэ эрэллээх киһи гена. Ага. Сөп, уркаттан ыраах билсэп балаах. Баһыба, оттон кини тылларыгар эмиэ биир саҥарыылаахпын. Мээндийэҕэ диэн кини ханна заказ ылбытытын тугутугар ити биир Мээндийэҕэ диэн Чурапчы Мээндийэтэ буолар. Онно Аны бу сотору тахыаҕа. Оччоҕуна ырыаныттан олох хин кэлиҥҥи кэмҥэ да уруккаттан быһа хоточчу хоруйаҕын. Оттон иһин бар, миэхэ икки альбом тахар бар булуохтаах. Ага мэм тоҕо таһаарбаппын. Ота атын ырыаһыттарга, атын толорооччуларга игин холобур биэрэ санаайын кэлбэт да? Оттон мин биэрэ сатыыбын. Бэйэм даҕаны. Оттон холобура ити сылаас ардаҕа кэм ырачаҕан ылыы сылдьар булуохтаах. Ырачаҕан тоорутуор баар. Онно өйгөйүгэр били эн ыллаа диэн ити бэйэтин маты тугар тылларыгар мин маты бар ыллыы сылдьар Уонна ханнык баар ити. То бэйэм маннык автор быһыытынан ыл ыллаа диэбэккэ кэлэн эйиттэн көрдүүллэр булаа да? Атын кэлэн көрөллөр даҕаны кинилэргэ хэбэ хуҕарыылар буолаллар. Аа, ис туруктарыгар бассар бассыбат диэн баар буоллаа. Баар буоллаа диэн дьоннор оннук көрдүүллэр буоллаа. Ото ти билигин тиийитии киирэн иннинэ бары бииргэ диэн ырыан туһунан кэпсээн испитин дии. Ити тылла эмиэ бэйэҥ кэнэ да? Ити тыллара бэйэм кэннэрэ. Итини балаана би ити ырыа эмиэ түргэн маатык тэтим ох тэтим буламмыт европейскай хос тэтими буламмыт ити араас үрдүгэр ыллаан ааспытым. Онон же дискотека аллыйбытым. Оны эдэр ыччаттар сөбүлээннэр оһуохайдыллар этэ. Оннук итирэ барда. Аны туран бала ити хоһоонугар буоллаҕына лоокут лоокуту билэргит. Билэн. Киниэхэ аккаастаабытым. Маннык-маннык диэн холорур урааҥхайдар холорур сахабыт сирин айылҕа онну кини шөп атык тыллары булан кини аҕалбыт эти бастакы тугун. Уонна обычно ити ырыаҕа дьоннор наар маннык ыйыталлар тоҕо урааҥхайдар эһэ диэн холбоотуҥ диэн диэн. Аа, не диэн үс киһи этэрин истэбинэ. Элбэх киһи диир. Онно мин ити ити ырыаҕа бары бииргэ диэн. Бары бииргэ диэн холоро ити билигин айылҕабыт айгырыыра холоро тимир суол кэллэ араас дьон кэлиэхтэрэ. Ону Сахабыт сирин урааҥхайдара бу Сахабыт сирин омуктарын барытын түмэн эбэҥкилэри, чукчалары, нууччалар да булун олохтоохтору барынын түмэн холоро айылҕабытын көрө-харайа сылдьахайын диэн ыҥырыы ырыа буолар ити. Саха сирин бука бар омуктара бар. Омуктара барда. Түмсүүлээх буолуох. Түмсүүлээх буолуоххайын диэн. Сөп оттон ти оҕо хааска диэн ырыаттан арааһа бу бииригэ ырыанан саҕалаабытын мээнэҕэ булбатаҕа буолуо. Туох барыта иһин биир хайдах эрэ туохтан эрэ олук ылар дии. Эйиэхэ буллаҕына бу музыка эйгэтигэр киирбиккэр, гитараны ол илиигэр ылбыккар, ырыаны кэрэхсиир, истэр, суруйар буолбуккар ким төһүү күүс буолбутай? Холобур туттар киһилээх этиҥ дуу, баар билигин оннук баар дуу? Оннук дьэ. Холобур кими эбитэ учууталым иин диэн ааттыаххын сөп да? Ох. Мин бэйэм бэйэбэр идьүккиэбин үйэм тухары. Уонна биирэ тиэхпин баарабын мин холоро билии домнорун идьүккиэбин. Ийэҕэ диэни билбэтэҕим тапталын. Ол гынан баран хадара оҕолору көрөбүн уонна бэйэм да оҕолорбун көрөбүн. Инньэ гынан кылара оҕо ааспар түстэрбин диэн кылары бэйэм уолаттарбын көрдөхпүнэ хадара оннук тохторон кэлэр. Бэйэм семьяларбын. Мин бэйэм ол тохтехпини Анаан кимтэн эрэ үөрэммитим иин диир кыаҕын суох. Ох, аман анаан киһи холоро хыдьаран бээтигэр хыдьаран хоруйбута хадара иэйиилээх буолар диэхнибин бэйэҥ. Ол иэйиитэ холоро табыллан ылаатахына, холоро билигин маннык ыллыаҥ, асын атыннык ыллыаҥ, киһи оннук тыыннаахтыыллар болхан оннук буолар. Араастаан уларыйааччар. Ото дьи бу туох араас ансамблларга иҥин ыллаабытын, оонньообутун да инник бөлөх игин виа ин диэн. Уус Алдаҥҥаттан биһиэхэ виалаах этибит. Уруккута виа диэн аатырар эбит. Вокальный инструментальный Билигин группа дииллэр. Мүрү диэн Мүрү диэн. Мүрү диэн. Уус Алдаҥҥа олоро сылдьыбыта. Уус Алдаҥ 18 сылы быһа үлэлээбит. Генаны олох бороҕон диибинэ. Оҕордохпуттан вианы Мүрү диэн виаларыгын кэлэн дьэ көрөр этибит уоран. Дискотека им была постоянно ыллыр этибит. Онно кэлэн көрөөччүбүт. Оны эн кини олох төрүт олохтоох диэҥҥин. Аа, олохтоох диэмин. Суопардыр этим мата. Ол иһин маннааҕа диэхэннир этим. Онтон тикэнники бүлүү диэбитигэр суоһан хаалбыт. Бу бороҕоҥҥо үлэлээбитин туһунан өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ истээччи холбоһор. Алло. Алло. Алло, үтүө киэһэ истэбит. Хантан ыйдыҥ? Торудьатыттан. Хаҥалас. Хаҥалас Торудьатыттан. Сөп истэбит. Ити табаарыспын генны истэн наһаа үөрдүм. Кимҥиний диир манна табаарыһын билбэтэ быһыылаах. Билэр нету. Дима да? А, Дима да. Здорово, Дима. Здорово. Эҕэрдэ. Ага, баба. Уонна дьоҥҥор сахан дьонугар ити курдук айан таһаара тур. Уонна бары түүнү, бары кэрэни. Истэн үөрдүгүт. Уонна секретарь. Че баһыба доҕор. Төлүппүөнү урукку да. Урукку. Аа, төчө хонигынан диэхпин. Секретарь, молодец. Сөп, табаарыһын истэн үөрүүтүн биллэрдэ. Сөп. Онно булаана биһиги истээччилэрбитигэр саатабын, өскөтүн эһиги ыалдьыппытыгар ыйытыылаах эбэтэр итинник бааһынааны тиэрдиэххитин баара буоллаххытына 32 00 616 уонна 32 11 616 биһиги студиябыт төлөпүөннэрэ. Уонна сымыс порталбыт нүөмэрэ 5 5 77. Иннигэр НВК диэн тыл суруйаргытын умнумаҥ. Маны тэҥэ WhatsApp-таахпыт. WhatsApp-нан эмиэ ыйытыы биэриэххитин сөп. Арай чөдөбөҥ буолуо дии саныыбын. 8 914 275 88 биэһэн бу нүөмэргэ WhatsApp-ка эмиэ ыйытыыгытын биэриэххитин сөп. Биһи кэпсэтиибитин олох аҕыйах мүнүүтэнэн салгыахпыт. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү истээччилэрбит тыыннаах дорҕоон биэриини эһиги Саха радиотыгар истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар биэриибитигэр ыалдьыттыыр ырыаһыт, ырыа айааччы Геннадий Сэмэнэп Урааҥхай. Биһиги бу эфиргэ үлэлиирбитин туһунан радио истээччилэргэр саантабын. Уонна дьэ бу WhatsApp-ытыгар Геннадий ыйытыылар киирэллэр. Ол курдук, бу ханнык кэмҥэ Ньурбаҕа олорбуккуну, ханнык оскуолаҕа үөрэммиккиний диэн мааҕын Ньурбаҕа төрөөбүтүм диэтин иһин арааһа интэриэһиргииллэр баһылаах. Мин онно оскуолаҕа үөрэммэтэҕим Ньурбаҕа. Мин былаана үс сааспыттан үс саас барды ыалга иитиллэ берилбитим. Ол кэнниттэн детдомнар кэрийбитим. Олох оҕо эрдэххиттэн тулаайах. Тулаайах этим. Онтон кэнники бу дьоннорбун кэнники булбутум. Биэхэ эмиэ истээччибит холбоһор. Телефонунан эрийэн кэллилэр. Алло. Алло. Алло, истэбит. Аха, дорообо. Геннадий Семеновы аҕардалыыбын. Үчүгэй. Кимҥиний? Крылов кеммин. Мындабатта. Аа, эн дойдулаам да. Аха, истэбит. Мындабатта. Сөп. Крылов кеммин Лена. Эн нүөмэргин ылыахпын баҕарабын. Эфир кэнниттэн Иннокентий Готовцев нөҥүө буолуо билсиэххин сөп. Ыйытыылааххын да? Оттон ити мин кини ырыаларын туохтарын нуоталарын булуохпун баҕарабын. Сөп. Өйдөннө аха. Билсиэхпит. Нотаны ылыан баҕарар үһү. Онуттан бири кэнниттэн билсиэхпин сөп. Билсиэхпит, телефон номерин биэриэхпит. Ааха, бири кэнниттэн. Сөп, онтон билигин эмиэ ырыата истиэҕин, ханнык ырыаны истэбитий, Геннадий? Бу олоххо кэлэммин диэн. Бу олоххо киһи хайдах буолар эбит кэлэн баран диэн. Киһи бэйэтин тугун бу дигинэ булаана бу олоххо кэлэҥҥин диэн эн диэнинэн наар барар. Ону мин була билигин дьоҥҥо хайаабаккабын мин диэнинэн барыахтаахпын сөп. Бу була Тумус Михайло тылларыгар уонна бэйэм атыыппар бу олоххо кэлэммин. Бу олоххо кэлэммин Элбэҕи баҕара саныыбын Этэҥҥэн кэллэҕинэ Эрэйэр кэтэр курдукпун Бу олоххо кэлбиппин Букатын буолбутту саныыбын Билэ-көрө охсору барытын тиэтэтэ сатыыбын. Бу олоххо кэлэмиэн Уостубат тапталы көрдүбүн Тоймара угэрэ суулаанан Сылдьыахпын баҕара саатыыбын Төлкөн түөрэх кэһиитин Дьылҕаныылаах ыйытын Атын даҕаны ахсарбат Абылан миигин арылыы Олоххо кэлэмиэн Ураты буолар гынабын Болҕомто киинигэр сыһылдьаарыа Тардыһар дьулуһар эбиппин. Төлкөн түөрэхэһитин Дьылҕаны яҕыйытын Отойдаҕаны оттомно Оройдоппот эбиппин Отойдаҕаны оттомно Оройдобот эбиппин Оройдобот эбиппин Эфиргэ тыыннаах дорхон Геннадий Семенов Ураанхай манна биһиэхэ ватсапка эмиэ ыйытыылар киирэллэр. Ол курдук дьэ маннык диэн этэллэр. Инники өттүгэр туох былааннааххын Бүлүүттэн Егор ыйытар. Мин Биир дойдулааҕыҥ баһылаах. Ити Албаакы. Мин былаан аттан бэйэм баҕа санаам диэн тыа иһигэр бу киһи саһаран баран айылҕа тардыһарын наһаа биир эбит диэн санаат. Ол иһин бэйэм бу тыа иһигэр тахаммын олоро сылгыларынан дьарыктаныахпын баҕарабын олоро. Оны балаҕан туттаман шабат олоруохпун баҕарабын, сынньаныахпын баҕарабын. Куорат сүпсүлгэннээх олоҕуттан диэн курдуктан. Эмиир оттон куоракка кэлэҕин бараан булуукуна ма хадар онно тардыһабын билигин. Онно ханна дойдугар барыаҥ этэ да? Халбакыга барыам этэ. Или Чинэкээ барыам этэ. Ити оҕо сааһым ааспыт сирэ. Уус Алдаҥҥа да таххым этэ. Ону чуолаан олох сылгы ииттэн олоруоххун баара. Сылгыларынан бэйэм ити уруккаттан алдьаха сылгы аппанааппына. Онон алгын алдьаха хэбил. Ол эрэн сылгынан эргинэҕин Или просто тутаҕын. Тутар бу. Тутабын. Сүүрүк ылгы дуу көннөрү то сылгы. Көннөрү ылгылар бааллар. Сүүрүгү туппаппын, сүүрүк ырахан. Сөп. Оттон бу истээччилэрбит эмиэ интириэһиргииллэр. Ол Мүрү Мүрү диэн бөлөҕүн туһунан да ВИА туһунан манна бөлөх диэбиттэр туһунан кэпсиэҥ дуу диэн. А бу Мүрү диэн Мүрүгэ биһиэхэ биһи группабытыгар Хапырын Бөккө диэн баар этэ. Баар. Уонна Семеновая Маппыс диэн ааттыыр этим. Маппыс диэн ааттыыбыт. Уруккулан мин ааттыам билин дьоннорбун барытын. Тэхтире Баанньа диэн баар этэ. Троя Вапоня ыллыр эти биэхэ. Уонна Иванов Константин Иванов баар этэ. Мүрү диэн. Уонна дети Биһи оонньуурбут саҕана оттон ити Бүөккэ Бөтүрүөптээх, ити Гаяттаах, ити Гаят диэн аналыс Олор игин биһиттэн оттон көһөрөннөр этэн инник эмиэ дьарыктанан. Балыстар диэ. Балыстан ону кинилэр Мүрүчээни диэн тэрэммиттэрэ. Эһиги кинигититтэн буолар. Мүрү мүрү кинилэр була майаҕаска хайатахтара майаҕас диэн туһунан турар. Онон мүрүттэн мүрүчээнэ таххар диэн күлээччигит. Онтон аны биһиги. Аны ола күндэ халаллар. Алгыс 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 нэмти. Бары хим биир көрсөн биле бэбээлиттен үөрэтсэр балахтара дибат да. Биэха истээччибит эрийдэ. Алло. Алло, эфирге таҕыстыҥ. Алло. Алло, истэбит аха, дорообо. Аа, Бүлүүттэн тиийдим, Түмэппийэп диэммин. Алло. Ити ырыаҥ матыыптарын истэ олороммун туохтаатым биир хоһоону эйиэхэ матыып суруйаргар бэлэхтиэхпин баҕарабын. Сөп. Бу дьабыҥҥа көттөрбүн диэн. Аанутун хоһооҥҥун бу эпиир эпиир кэнниттэн кыратык ааҕан иһитиннэрэбин да. Быһа тардан. Олох бириэмэбит кылгас хомойуох иһин. Күһүҥҥү сэбирдэх санатта саһаран, олоҕум чопчутун, куруһун түгэҕин, сындаалыыр айантан сылайан сылбайан, барыахпын баҕардым дьабыҥҥа быралыйан. Көтүөхпүн баҕардым күөммүнэн көтөллөнөн, устуохпун баҕардым сулус куйаарынан. Күннээҕи түбүгү билбэккэ сүтэрэн, уруһуйдаан көрөһүбүн олох атын олоҕу аҥардас өй-санаа ыйаммыт ол көтүүгэ баҕар мин онно көрсүөҕүм төрөппүттэрбин оҕолуу санаабын оннугар түһэрэн дьоллонуом олуһун нусхайар уубунан диэн. Сөп махтал. Күндүс де Сехун баарым бу бүтэй бүлүүттэн улахан эҕэрдэ биһи бары киэн туттабыт. Наһаа үчүгэй. Так, уонна оттон ити төрөппүттэрин дойдута Добун диэн туох да улуу дойду. Манна остуоруйаҕа кэпсээҥҥэ сылдьар итинтэн улахан дьоннор уонна улахан өй-санаа улахан маннык талаан тахсар дойдутунан Геннадий Семеновка инники өттүгэр бу аартыгыҥ өссө төгүл киэҥник аһылыннын уонна үөһэ тахсан хайдыы уолугар өссө да төгүл бара тур. Сөп. Махта болук. Аха. Махтанабыт истээччибитигэр үтүө тылларгар, баҕа санааҕар. Дьэ ырыата истиэххэ манна ырыа истээри баҕа бөҕө. Чэ, Халбаакы бу дойдум туһунан Дойдугуттан эрийбиттэрин кэннэ диэ. Итиччэ эрийбиттэрин кэннэ бу бу эдьиийим бу ми осенада бу эпирге тахаппынан бу манна бар Халбаакы аймактарбын барытын бу хэминэптэри, Увараптары, Каратаевтарын барытынарын бу бэйэм ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин кинилэри. Уонна бу Уварова Анна Егоровна тылларыгар бу бэйэм атыыппар Халбаакын барахсан диэн ырыаныллаан тойонуохпут. Дьэрэ Стехан. Добун кэлбит суолларда Түүн өрүстэн тардыылыах Тэҥэнилээх сабала Ньөкүйэ агдымда күөллэрдэ Мааны кыысты далбатан хатыҥнарда чараҥнарда Дууһам сырдык бигэ Халба киибэт барахсан Сэрин сүөгэй салгына Сүмэх оттоох налыылык Күндү түүлээх кэһилэ Көмүс уйа тыаларда Өрүү оонньуур аргыста Көрдөххө ыччатта Төрүт буортаан силистапыт Үтүө мааны дьоннордо Туохха барытыгар дьоҕурдаах Тоҥу хотор тулуурда Дьоһун сэмэй удьуорда Дьонум сэргэм барахсан Үөскүү турар илгэнэ Тупса турар тускулах Дьолу тутар саргылах Халба киибэт барахсан Дьолу тутар саргылах Халба киибэт барахсан Геннадий Семенов Урааҥхай бүгүн Саха араадьытыгар тыыннаах дорҕоон биэриигэ дойдутун туһунан, Бүлүү халбаакытын туһунан ырыаны биһиги истэн аастыбыт. Оттон билигин ти этэбит ти биһиги маннык тыыннаах доҕуһуолунан ыллыахха наада, тыыннаах доҕуһуолу киллэриэххэ, эдэр ырыаһыттары оннук музыканан тыыннаах доҕуһуолунан ыллыыллара буоллар диэн. Ону билиҥҥи бу эстраданы уопсанан ти попса диэн иһин ааттыыбыт дии. Аха, билиҥҥи эстраданы эн холобур истэҕин буллаа диһин бир бииргэ алтыһа дьаҕан. Ону туох ханаалааххыный? Эдэр толорооччуларга. Эдэр толорооччуларга табаҕа санаам диэнтэн кини кинилэр дууһалара хайдах этэринэн ыллаатыннар тойдуннар. Оччоҕо дьоҥҥо тиийимтиэ буолуо дии саныыбын. Онон бу эдэр ыччаттарга бу сабаҕалаан туран этиэхпин баҕарабын. Чөл олохторун тутустуннар уонна бэйэ-бэйэлэрин убаастаһан өйдөһөртыннар улуустаһан диэн оҕоҥортуннар диэн баҕа санаабын диэн. Хаамай сүрүнэ дьэ бары бииргэ иллээхтик. Аҕыйах эрээри дьэ. Биир ырыаны өссө билэхтэн. Өссө биир ырыаны истиэхэ дэрэ Бу буоллаҕына Тумус Михайло тылларыгар кылыйбахтыыр күннэр дьыллар диэн баар. Онно билигин те бу интэриэһинэ батыллар да олен ити бэйэм хайааммын. Ыллаан кэһиэхпин баҕарабын билигин. А, ну кини бу Тумус Мэхээлэттэн дии бүгүн икки ырыаны иһитинэрдин дии. Кини кини хоһоонун хантан били эмиэ хантан эрэ булан ылан айыгын дуу эбэтэр холобур суруйан баран киниэхэ Кини туохта кинигэлэрдээх онтон киһи булан ылар. Кинилэр кинигэлэрин ыллын даҕаны холобур Тумус Мэхээлэ уххан кинилэрин киһи ылла даҕаны тыллары үчүгэй баай. Анну ке. Ыразы таққан иһэр. Бэйэтэ дии туохуттан. Ону кинилэр истибиттэрэ дуу ырылааххын билэллэр. Уох буллу дии. Ааха. Сөп. Дьэрэ ырыабыт аата? Күннэр кылыйбахтыр күннэр дьаллар. Дьэрэ истэбит. Онария, тонария, Тонак томан, тоналыя, туруйаныа, тостаболо, тоскол суола, тонарыя. Тумул дьиэки сурах буолан бара турда субуруйа Тыырабыны, дайбахыны, тыгарыны кылбаһыйа Кылыйбахтыыр күннэр дьыллар, кырыһаннар кылбаарыйа Аны дойду иэннэригэр онньур майгы улдарыйа Тахса биллибэтэх быһыыта уйадыйа уста сылдьан сатаан кэлэн тарыдьайа салбадьыйа улуу-дьаалы уйгу-быйан уйар тыына уллаарыйа ускул-тэскил сыллан баран эргийбитин этэ тыынна. Олус чахчы кэрэхсэбиллээх интэриэһинэй ырыаны истэн аастыбыт, кылыйбахтыыр күннэр-дьыллар. Хайдара эмиэ үҥкүү тэтимэ кэлэр курдук эмиэ киһи хайдара туран хамсаныан баҕарар дии. Биһиги бу бириэмэбит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Геннадий бүгүн биһиги бу ыҥырыыбытын ылынан кэлэн биэриигэ кыттыбыккар, ырыаҕын тойуккун бар дьоҥҥо бэлэхтээбиккэр санааҕын аһаҕастык кэпсээбиккэр, эппиккэр эйиэхэ махтанабыт. Уонна оттон бу бүгүн эйиэхэ наһаа үчүгэй баҕа санаалар этиллиннилэр. Истээччилэр эйиэхэ бары этэҥҥэ сылдьаргар, маннык айа тута сылдьаргар баҕараллар. Бу баҕа санааҕа биһи эмиэ кыттыһабыт. Оттон күндү истээччилэргэ биһи санатабыт бүгүн тыыннаах дорҕооҥҥо Геннадий Семенов Урааҥхай кэлин ыалдьыттаата, гитараҕа уонна баяҥҥа доҕуһуоллаата Иннокентий Готовцев. Биэриини Марина Пермякова ыытта, звукорежиссер Михаил Эверстов. Аныгыскы көрсүөххэ диэри тыыннаах дорҕоону истиҥ. Аныгыскы биэриигэ биир нэдиэлэнэн биһиэхэ манна Сахаайа ыалдьыттыаҕа. Кини ырыатын тойугун истиэхпит. Көрсүөххэ диэри!